Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Он согласен упрекает в том, что вы узурпировали власть Совета тейпов, не даёте высказаться членам Совета тейпов по обсуждаемым вопросам, принимаете нужные именно вам решения. Правда ли это? Хьажал, цу гӀулакха аз меттел кхычар ответить дергда аьнна хет сона. Во-первых, укхазара протоколаш, цхьацца заседанеш на видео сбрасывать да, цига чу къамаьл дайтаца явно гуш да. Во-первых, со укхаза гӀазкхий Ӏаьдала аьнначул тӀехьагӀа просто спикер яхаш выражение я. Председатель парламента оал, ну, спикер оал цунах. Спикер яхар дош дӀа-хьа даларе, общее мнение привести даре мара, со спикер ма вац, со тийша хӀама дац, со зал хьакхала. ЦаӀ да. Со хьалха хинначунна, со тӀехьа хургволчунна. ШоллагӀа дар, укх истола тӀа со гавелча, бурл духаргдоацаш къонахий ба аьнна хет, со багӀа ба. Из са безам хилча, чакхдоалийтаргдоацар. Бакъдар мара. ХӀанз, например, Ахьмад-Башира управлять деш, со леларгва аьнначул тӀехьагӀа, со воацар укхо лелийтаргва, или Мусас лелийтаргва, или Мурада лелийтаргва яхар. Со хац хьона. Нагахьа санна, из къамаьл дувцачар шоаш яхаш дола хӀама, шоаш чакхдаккхийта доагӀаш дола хӀама чакх ца даьнначул тӀехьагӀа, малсага из деррига хьатӀадала безам болаш бале, хьатӀадала фу дергда шоана, аз дӀахьоргда шоана. ТӀаккха цу гӀулакха со воацаш оаш шоай къамаьл дийча ба хетар сона. Безответственный къамаьл дар из, хаттар цхьаккха оагӀорахьа дийхьа, ший хӀама де безам боацаш, хӀама хулий саг, из нах мел дай хӀама харцахьа долаш да, хӀукъ вайна арабаьле пхьегӀа латташ нах. ХӀама доацаш да, хӀама мел даьр дийхьа, вувца вувцаш из йоахар, гӀийбаташ деш латташ. Со укх чу мел вагӀар вола саг, хӀара тайпано хьагӀаржа хилча, къамаьл дергдац Ӏаьржа, дергда, хӀана дац аз къамаьл сай дергдар да, ала бокъо ма йий са, аьнна, ала йиш йолаш укх чу мел вагӀар вола саг ва. Цига денз, аз харцахьа бахьа къамаьлаш де бахачар, валлахӀи, саг ца кхеташ къамаьлаш ма дорий, валлахӀи, 3 минот, 5 минот аьлча, ах сахьата ши кепиг мах болаш Ӏадал хӀама хилацар, юха хьадийца къамаьл ма де. ТӀаккха ха дӀа ма йодий укхаза, ламаз ха е хьаотташ дийхьа. Наьха гӀулакхаш да, когаш тӀом бан вена лелаш саг вац укхаза, Даьла духьа хьабаьхкаб, хьабаьхкараш, кӀезига пайда бергбарий хьо укх къаман? Укх мехка пайда хургбарий хьо вай вӀашагӀкхийтта, вай уйла яь хьабе долаш дола хӀама аьнна. Цудухьа малсаг герта мах боагӀаш дийхьа вайна Ӏотохаваь вац укхаза, вай воаш хьахержа, укх мехка хьо тхона мегаргволаш ва, хьо болх, болх хьадаккхахь, оаха ер болх дӀалелоргба, аьнна, цхьа саг веза ма везий, хӀанз дале, сабар де ала, сатоха ала, тхьамада воацаш цхьаккха нах мегаргдац, вай дийхьа, кхы нах ма яхар гулдан жа мичад вай дийхьа. Из харцахьа къамаьл ца деш бахьан да, саг ва чӀоагӀа ца деш бахьан да, хӀана аьлча, шийна, ший кизгаш дӀачухьарча, сона хетаргахьа, валлахӀи, цун дог чудоале, шийх чакх ца дала болх ба-кх из. Узурпировать власть яхаш фу къамаьл укхаза дац, цхьаккха хӀама узурпировать де дезаш. Вай воаш къайса къайсад, къувса къувсаш, ер иштта хилча бахьан да, ер иштта хилча бахьан да, хӀаране ший-ший мнени я, 92 саг Ӏохайнача метте дар, цхьанне мел яхар хургма дац. ХӀаране ший-ший дийхьа йолаш йола мнени хьа из де, е хера, малагӀча дукхагӀчар яхар хьаде вай, де, хьаде вай, аьнна, голосовать де дӀадолх, тӀаккха низагӀа наьха кулгаш хьалийдер ва малсаг. Дер вац, са кулг сох доал, сай безам бале хьалайдергда, сай безам бале ца айдеш Ӏергва. Из да укхаза дар. Из чӀоагӀа харцахьа къамаьл да, вай юкъе юкъ йоалаш дола къамаьл да из. Цо хӀама хургдац вай хӀанз дича, баркал шоана, Даьла раьза хилва. Из вопрос задавать деш вола саг малав мича ховш ма хьо? Хьалца. Укхаза хьавей, Ӏохай, оаха хьона никъ бийкабац. Вольный слушатель оал хьалхарча цу моча нахах. ЦӀа а вагӀа, шозза а вагӀа, кхозза а вагӀа, я, тӀом денна дийхьа, де тӀом денна даьхка тоъ ма дац укхаза, даьхна доацаш даьхка ма дац тхо укхаза. Хьавей, хьажа, къамаьл кӀезига дувц. Хьо мо нах дукха беза тхона укхаза хьабаьхке, Ӏоховргда шоай. Хьо кхы ма укхаза дувц тӀаккха.